Arkadaşlar herkese yeni vlogtan merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Afra'yı şimdi servise götürüyorum. Anneciğim bekle. Afra biliyorsunuz kayınvalidemden servise biniyor. Bizim evin oraya çünkü servis gelmiyor. O güzergahta servis yok. O yüzden sabah önce kayınvalideme geliyoruz. Servis buradan alıyor Afra'yı. Şimdi ben de servise götürüyorum. Evet, kedi mamaları bırakmışlar anneciğim. Gel buraya, elbiseni gösterelim. Gel. Önünü aç bakayım. Önünü aç bakayım. Afra'nın kombinini gösterelim size. Orada bekle anneciğim. Bekle, ben şuradan çıkayım arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş yürü bakalım. Evet. Böyle bir elbise giydi. Saçlarını topladık. Ay. Buyurun bakalım. Çok güzelsiniz. Gel bir de tokalarını gösterelim. Bakayım tokalarına. Bu tokaları biliyorsunuz pazardan almıştık. Zümra'ya da almıştık, Afra'ya da almıştık. Şimdi ilk kez taktık bunları. Böyle de güzel oldu. Servis buraya kadar çıkıyor. Böyle bayırı çıktınız mı zaten kayınvalidemlerin evi. Servisi bekliyoruz şu an. Gelsin, Afra'yı servise bindirelim. Daha sonra döneceğim geri ben de. Bakın manzaramız da böyle. Market yoktu. Burada da BİM açıldı yine. Balonlar falan var hatta. Gel buraya anneciğim. Köşede bekleyelim. Gel. Köşede bekleyelim. Şurada bak. Efendim? Bizim şarkı diye gösterelim, tamam mı? Tamam. Ama ilk önce Ece iniyor. Tamam. Neden gelmiyor servis? İşte geldi. Elini bana ver. Çantana. Gerek mi senin? Hadi annişkom, görüşürüz, tamam. Hadi bay bay. Biz şimdi evdeyiz. Size bahsettiğimi bilmiyorum. Denizli'ye gidiyoruz. Neden gitmiyoruz ki? Denizli'ye gideceğiz ya. Bahsetmedik. Şimdi söylüyorum. Şimdi değil ama. Denizli'ye gideceğiz. O yüzden hazırlık yapacağız. Valiz falan hazırlayacağız. Afra da biraz hasta oldu. Hastaneye gittik. İlaç verdi doktor. Göz nezlesi oldu. Bayağı ateş falan çıktı. Böyle damla verdi doktor. Sabah öğle akşam gözüne damlatıyoruz. Şimdi de küpelerini değiştirelim dedik. Şu künyesini takalım. Bu künyesiyle uyumlu küpeleri var. Dur anneciğim, gösterelim. Bak. Bak böyle. Bu küpeleri Ayşe annem almıştı. Değiştirelim dedim. Bunları çıkartalım. Bunları takalım. Bir de şu künyesini takarız. Takım olur. Hayır. Şimdi bunları takalım. Gösteririz size de. Taktıktan sonra. Bakın taktık. Künyesi böyle. Küpeleri de böyle güzel oldu. Bunlar da çıkardığımız küpeleri. Bir tane de böyle künyesi var. Bu da çok tatlı. Bunu da koyalım.
Arada böyle değiştiriyoruz. Hadi bitir annem çikolatanı. İyi misin biraz daha? Hı hı. Şuruplarımızı hemen içeceğiz. İyileşeceğiz değil mi annem? Portakal suyu içeceğiz. C vitamini alacağız. C vitamini olan meyveler hangileriydi? Portakal. Başka? Limon. Başka? Mandalina. Mandalina. Doktor ne dedi? Afra yemeklerini güzel yesin dedi değil mi? Bol bol da su içsin dedi. Suyunu da iç. Afra valiz istiyordu. Ona valiz aldık. Şimdi valizini gösterecekmiş size. Göster bakalım annem. Şu tarafa geç, orada göster. Böyle. Çok tatlı bir valiz. Kim aldı valizini? Evet. Kim aldı söyle. Evet. Tamam söyleyeceğim. Söyle bakalım kim aldı? Sema. Anneanne. Sema anneannem aldı. Teşekkür ederiz. Hadi göster bakalım bize valizini. İçine tabletimi koyacağım. Tamam, içine senin eşyalarını koyarız. Sen etme. Evet, her şeyini koyarız. Aç bakalım içini nasılmış, göster bize. Sonra kapattım, açamam. Aç bakalım. Nereden açılıyor? Şöyle açma yerleri de çok tatlı. Bakın böyle açılıyor. Aç annem. Böyle içini de gösterelim size. Dur. Bakın içi de böyle. Bir böyle yeri var. Bir de burada bir yeri var. Afra şimdi buraya oyuncaklarını falan koymuş. Bunu Afra'nın kıyafetlerini koyacağız. Afra kendisi taşıyacak. Anne yarın gün ne? Yarın salı. Yarın denize gideceğiz. Evet. Yarın denize gideceğiz. Evet anneciğim. Yarın denize gideceğiz. Yeyo. Evet. Şaka mı? Nasıl bulacağız ama? O zaman bana eşyalarımı mı koymam lazım? Koyarız beraber. Senin önce iyileşmen lazım. Yani iyileşmiş mi hocam? Uyandığımda mı? Evet. Arkadaşlar arkadaşlar gökkuşağı açtı. Gökkuşağı nasıl çıkıyordu anneciğim? Güneş, sonra bu bulut, sonra yağmur, İki tane var. Bak sol tarafta bir tane daha sonra var. kar. Evet. Çok güzel görünüyor değil mi? Baba, yarın da gökkuşağı olacak mı? Bakın şimdi bir kahve içerken size balkonumun yeni halini göstereceğim. Eşim şöyle güzel bir soba almış. Bizim burada petek yok biliyorsunuz. Şöyle kahvemi koyayım. Burada petek yok. Çok soğuk oluyor bu balkon. Bu şekilde cam balkon olduğu için. Burada hiç ısınamıyoruz. Buraya çıkamıyoruz. Eşim de şöyle bir soba almış. O kadar güzel ısıtıyor ki açtım şimdi. Böyle 1 saatte sıcacık yapıyor burayı. Böyle akşam da göstereceğim. Akşam daha güzel görünüyor. Şöyle altına da şöyle bir posterdim. Bunu da eşimin anneannesi verdi. Ondan aldık. O da sıcacık yaptı orayı. Şöyle koltuklarım aynı. Sadece kırlentlerini değiştirdim. Buraya şöyle yumuş bir battaniye koydum. Daha sonra burada bir saatim vardı. Saatimi aldım. Buraya böyle bir süslerim vardı. Onları koydum. Şöyle uzaktan çekeyim. Bakın böyle.
Burası gene aynı. Buradaki saati alınca şöyle küçük bir saatim vardı. Bu saati de böyle buraya koydum. Burası gene aynı. Çiçeğim var, makronam var. Meyve sepetimiz var. Patates soğan sepetini bu tarafa koydum şimdilik. Çünkü yağmur yağdığı zaman burası ıslanıyor. Dedim ıslanmasın. Şimdi Denizli'ye gittiğimde de evde yokuz, ıslanır falan. Şöyle çiçeğime de kar tanesi ledlerden koydum. Böyle sardım onu. Onu da akşam göstereceğim size yakınca. Sobayı da akşam daha detaylı karanlıkta çekerim, görürsünüz. Böyle ben çok beğendim. Tek şu postun rengi biraz uymadı. Şöyle tam kırlentlerin renginden olsa çok güzel olurdu. Neyse artık yapacak bir şey yok. Öyle koyduk onu da. Şimdi ben kahvemi içeyim. Valiz hazırlayacağım. Daha sonra buzlukta Starbucks kurabiyem var. Kurabiyemi pişiririm. Böyle küçük saklama kaplarım var. Onlara koyacağım. Yolda götüreceğim, yeriz diye. Bir de belki poğaça yaparım. Duruma göre bakacağım. Arkadaşlar Afra'ya da böyle buhar yapıyoruz günde 4 defa. Artık alıştı, kendi yapıyor. Bronşları tıkanmış, o yüzden günde 4 defa bunu yapıyoruz. İnşallah şifa olur. Ve bu bitmek üzereyken böyle yapıyoruz. Evet. Tamam, aç anneciğim şimdi. Böyle mi kalsın? Sen bilirsin, öyle tutmak istiyorsan tutabilirsen kalsın öyle. Ay ya çıkarsa? Çıkmaz anne. Dur çıkar. Ben takayım. Tak anne. Yardım edeyim mi? Taktım işte. Tamam, aferin sana. İşte böyle. Hı. Bu kadar. Şifa olsun anneciğim. Bakın şöyle kilitli poşetlerim var. Böyle bunlara yolda yemek için bir şeyler hazırlayacağım. Buna fındık koydum, badem koyacağım, ceviz koyacağım. Şöyle şuna Starbucks kurabiyesini koyarım. Şu büyük olana da poğaça koyarım. Daha sonra kuru üzüm, dut kurusu falan koyarım. Hazırladığımda da zaten gösteririm size. Şimdi balkonun akşamdan halini göstereyim. Daha sonra da kapanış yapalım. Şimdi bütün ışıkları kapattım. De böyle göstereyim. Bakın o kadar güzel görünüyor ki. Dediğim gibi çok da güzel ısıtıyor. Şu kar tanelerimi de göstereyim size. Bunlar da bayağı aydınlık veriyor. Bakın böyle. Uzaktan görünüşü de bu şekilde. Size de artık burada veda edeyim. Şimdi kapanışı yapayım. Sabah yola çıkacağız. Yola çıkarken yeni bir video başlatacağım. Umarım buraya kadar severek, beğenerek izlemişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.